Bonsoir, chers auditeurs. Ce soir, je vous invite à un voyage hors du temps. Fermez les yeux, laissez vos pensées s'élever et suivez les pas d'un voyageur attiré par une ville flottant dans le ciel. Un lieu où les rêves deviennent réels, mais où chaque choix a un prix. Installez-vous confortablement et laissez la magie opérer. Je vous souhaite une bonne écoute. Le vent portait l'odeur du lointain, un parfum d'oubli et de silence. Il marchait sans but, les pieds enfoncés dans une plaine recouverte d'une brume sans fin. Autour de lui, rien ne bougeait. Pas d'arbres, pas de ciel, seulement un gris indistinct qui effaçait l'horizon. Ses pas s'alourdissaient et son souffle s'effilochait comme un songe sur le point de s'éteindre. Puis il le vit, un escalier de pierre blanche, surgissant du néant. Ses marches semblaient flotter, s'élevant sans fin vers un ciel qu'il ne distinguait pas. Quelque chose l'appelait, un murmure insaisissable qui frissonnait à la lisière de son esprit. Sans hésiter, il posa le pied sur la première marche. Un souffle léger l'enveloppa, plus doux que la brise, plus léger qu'un souvenir. Il gravit une marche, puis une autre. À chaque pas, la brume s'éclaircissait sous lui. Bientôt, la terre disparut, avalée par les nuages. L'escalier semblait interminable. Les secondes s'effaçaient, étirées dans une ascension hors du temps. Son souffle ne s'épuisait pas. Son corps ne ployait pas sous l'effort. Il montait, simplement, comme guidé par une force invisible. Puis la lumière éclata. Le gris se dissipa en une vague d'or et d'azur. Devant lui, suspendue dans le vide, s'étendait une cité. Les tours aux façades translucides frissonnaient sous un soleil pâle. Elles semblaient faites de verre, de brume solidifiée, ou peut-être d'un rêve cristallisé. Des formes éthérées se mouvaient sans bruit entre les bâtiments. Elles ne marchaient pas. Elles glissaient, légères comme des ombres portées par le vent. Aucun son ne troublait l'air, seulement le souffle d'une présence invisible, l'attente silencieuse de la ville qui l'observait. Il s'arrêta au sommet de l'escalier. Il savait qu'il avait quitté la terre. Il savait aussi que ce voyage n'était pas un hasard. Le voyageur avançait dans la ville des nuages, porté par une étrange légèreté. L'air était plus dense qu'en bas, mais il ne pesait pas sur les épaules. Tout ici flottait. Les rues ne suivaient aucune logique. Elles ondulaient, se tordaient parfois, disparaissaient pour réapparaître plus loin. Les bâtiments étaient translucides. Ils changeaient d'aspect selon l'angle du regard. Tantôt minéraux, tantôt liquides, tantôt irréels. Les habitants ne marchaient pas. Leur corps glissait sans effort, portés par une force invisible. Certains semblaient plus denses, plus réels. D'autres s'effilochaient à chaque mouvement, comme s'ils étaient faits de brume et d'oubli. Tous avaient un but. Certains dressaient des arcs immenses avec des fils d'argent,
D'autres peignaient des cieux changeants sur des toiles flottantes. D'autres encore sculptaient l'air en forme éphémère. Ici, tout était création, tout était mémoire. Un homme l'attendait. Ses yeux ne cessaient de changer de couleur, passant de l'or à l'azur, puis au vert profond d'une forêt ancienne. Il n'était ni jeune, ni vieux. Sa silhouette vibrait, comme si elle hésitait à appartenir au monde. Il n'eut pas besoin de parler. Le voyageur comprit. La ville des nuages n'était pas un lieu, c'était une frontière, un seuil entre le réel et l'imaginaire, un refuge pour ceux dont l'âme s'était égarée dans les songes. Tous ceux qui vivaient ici avaient autrefois rêvé de fuir le monde, un rêve assez fort pour devenir réalité. Mais aucun d'eux ne repartirait. Une règle immuable existait. Aucun visiteur ne pouvait quitter la ville sans en payer le prix. Le voyageur sentit un frisson lui parcourir l'échine. Quel était ce prix? Pourquoi ne s'en souvenait-il pas? Autour de lui, les habitants continuaient de glisser en silence. Un murmure flottait dans l'air. Une voix imperceptible, enfouie sous la beauté du lieu. Un avertissement oublié. Il devait comprendre. Il devait chercher la vérité. Et pour cela, il devait se rendre dans le labyrinthe des mémoires. Les rues s'étiraient, mouvantes et insaisissables. À chaque pas, la ville des nuages semblait se redessiner. Des bâtiments apparaissaient et disparaissaient, comme soufflés par un vent invisible. Il marchait sans but, porté par l'étrange intuition que quelque chose l'attendait. Puis il le vit, un portail d'argent, oscillant entre le tangible et le mirage. Au-delà, un couloir aux parois liquides s'enfonçait dans l'inconnu. L'air vibrait d'une présence silencieuse. Il entra. Le monde autour de lui changea. Le sol disparut, remplacé par une étendue d'eau claire. Chaque pas troublait la surface, mais aucune onde ne persistait. Autour de lui, des miroirs liquides s'élevaient, flottant comme des spectres. Ils reflétaient autre chose que son image, des fragments de souvenirs. Un ciel d'enfance, teinté de l'éclat doré du matin. Un visage qu'il reconnaissait sans pouvoir le nommer. Un chemin qu'il avait choisi d'oublier. Chaque miroir dévoilait une part de lui, dissimulée sous les voiles du temps. Des regrets enfouis, des rêves abandonnés. Puis, un miroir se brisa. Une fissure s'ouvrit dans l'image, et la vérité en émergea, implacable. Il était déjà venu ici, une autre fois, une autre vie, et il avait choisi d'oublier. Le poids de cette révélation le cloua sur place. La ville des nuages n'était pas un refuge, c'était une cage d'oubli. Il n'était pas le premier à marcher sur ces eaux mouvantes. Combien d'autres âmes s'étaient perdues ici, happées par la douceur illusoire de l'éternité? Un murmure s'éleva dans le labyrinthe, un appel venu d'ailleurs, d'une voix qui n'était plus tout à fait humaine. Quelqu'un voulait lui parler. Il devait écouter. Il devait comprendre ce qu'il risquait.
avant qu'il ne soit trop tard. Le murmure flottait encore dans l'air, fragile, épars, comme une cendre suspendue entre deux vents. Il n'était plus seul. Une silhouette s'avançait, indistincte, frémissante, à la frontière du réel. Elle ne marchait pas, elle se déplaçait par soubresauts, vacillante, comme une ombre au bord de l'oubli. Nous étions comme toi. La voix s'effritait. Elle n'appartenait plus à un être, mais à un écho. Des rêveurs, en quête d'ailleurs. Le voyageur recula. Ce qu'il voyait n'était plus un homme, mais le vestige de ce qu'il avait été. Une âme que la ville des nuages avait consommée. Autour d'eux, le labyrinthe des mémoires se transformait. Les miroirs se fissuraient, et derrière les reflets brisés, des visages oubliés fixaient le voyageur. Il en reconnut certains, des âmes errantes, dissoutes dans le vent. « La ville te garde », murmura l'ombre. Sa main spectrale effleura l'air, soulevant une cendre invisible. Elle te nourrit d'oubli, jusqu'à ce que tu n'aies plus d'existence ailleurs. Le voyageur frissonna. Il sentit, pour la première fois, le vide s'étendre en lui. Les souvenirs qu'il venait de retrouver semblaient déjà s'effacer. Son nom, sa vie d'avant. Bientôt, il ne serait plus qu'un murmure. Il devait fuir, mais la ville ne le laisserait pas partir sans combat. « Tu dois affronter ton reflet », lui souffla l'ombre dans un dernier souffle. Le plus ancien des miroirs s'ouvrit devant lui, noir comme la nuit première. Quelque chose l'attendait, de l'autre côté. Lui-même, celui qui avait choisi d'oublier, celui qui savait la vérité. Le miroir s'étendait devant lui, vaste et insondable. Sa surface ondulait comme une mer d'ombre. Il n'y avait pas de reflet, rien qu'un vide mouvant, une absence qui l'attirait. Puis une forme en surgit, un corps identique au sien, mais dépourvu d'éclat. Ses traits était plus lisse, son regard plus creux. Il comprit. C'était celui qu'il avait été, avant d'oublier. Celui qui s'était abandonné à la ville des nuages. Celui qui n'avait plus d'attache, plus de poids, plus de passé. Autour de lui, la cité commençait à disparaître. Les tours de verre s'effritaient. Les rues se dissolvaient dans la brume. Les silhouettes des habitants perdaient leur consistance, réduites à des volutes de vent. Il n'y aurait bientôt plus rien. Son double tendit la main. Un choix s'imposait. S'il voulait quitter cette ville, il devait reprendre ce qu'il avait abandonné. Le poids du réel. Un frisson parcourut sa peau. Il sentait déjà la lourdeur du passé s'infiltrer en lui. Les souvenirs, les regrets, la douleur, tout ce qu'il avait fui, mais aussi tout ce qui faisait de lui un homme. Il avança d'un pas. La main tendue du double devint plus tangible. Un contact glacé, puis une onde éclata dans l'air. Le miroir implosa, projetant un flot d'images éparpillées, des fragments de lui-même, revenus de l'oubli. Il tomba, le sol s'était dérobé. La ville s'évanouissait,
en poussière céleste. Le vent hurlait à ses oreilles. Il chutait à travers le ciel. L'escalier d'azur réapparut sous lui, immense et irréel. Les marches le happèrent. Puis ce fut le silence. Un souffle rauque fendit l'air. Il ouvrit les yeux. Le sol froid sous ses paumes. L'odeur familière de la terre humide. Il était revenu. Il se redressa, lentement. Devant lui, l'escalier d'azur s'effaçait déjà, ne laissant qu'un écho translucide. Il leva les yeux. Un ciel vide. La ville des nuages n'était plus là, mais son souvenir subsistait. Un doute le saisit. Avait-il rêvé? Où l'attendait-elle? Quelque part au-dessus des brumes, guettant un autre égaré. Le vent souffla doucement. Un murmure perdu s'y mêla. Puis, plus rien.